Framework Agreement laga duita competency clauses ke point kuri kena retired bureaucrat KK Sema para kuishe, Naga Nation te Nagas of Nagaland to ketia bi survive kuribo naparibo. Kile koile Pan Naga Hoho to upper house control kuribo aru Nagas of Manipur to Naga Nation laga citizens hoi jabo, land integration nathaki kena. Sema para kuishe NSCN-IM para Naga manu khan laga fate ketia bi faisla kuribo naparibo. Framework Agreement competency clauses puila discuss nakuri age te, aru itu to ketia bi Nagaland te chulibo naparibo, kile koile clauses khan pura nadi kena, nadia kaile. Sema para itu kotha civil society organizations, alag tribal councils, Nagaland GP federations para consultative meeting convened kuria samay te koa laga ase. Sema aru kuishe flag aru constitution integration nathaki kena eku important nai aru NSCN-IM hisabo constitution to model of communism hi ase aru itu implement kurile sorkar para pura land aru public property kabza kuri lobo koi kena janaishe. NSCN-IM aru Government of India to shared sovereignty te alag alag side te khara kure aru flag and constitution to sovereignty laga hissa ase aru itu nimite kun laga bi permission nalage. Sema para NSCN-IM ke allege kuri kena janaishe, NSCN-IM to framework agreement sign kuri kena flag aru constitution mang kuri ase kuishe. Sema kuishe, NSCN-IM logote affiliated thaka Nagas khan eku idea nai, group te ki hoi ase aru ki, kile koile important control aru faisla loa to Southern Brothers aru the words of Muivah para cholai ase kuishe. Sema aru kuishe, bishi alag alag organization thaka nimite Nagas voice ke confuse kuri dishe. Itu nimite kunba tribes khan responsibility uthabole lage koi kena janaishe. Framework Agreement laga duita competency clauses ke point kuri kena retired bureaucrat KK Sema para kuishe, Naga Nation te Nagas of Nagaland to ketia bi survive kuribo naparibo. Kile koile Pan Naga Hoho to upper house control kuribo aru Nagas of Manipur to Naga Nation laga citizens hoi jabo, land integration nathaki kena. Sema para kuishe NSCN-IM para Naga manu khan laga fate ketia bi faisla kuribo naparibo. Framework Agreement competency clauses puila discuss nakuri age te, aru itu to ketia bi Nagaland te chulibo naparibo, kile koile clauses khan pura nadi kena, nadia kaile. Sema para itu kotha civil society organizations, alag tribal councils, Nagaland GP federations para consultative meeting convened kuria samay te koa laga ase. Sema aru kuishe flag aru constitution integration nathaki kena eku important nai aru NSCN-IM hisabo constitution to model of communism hi ase aru itu implement kurile sorkar para pura land aru public property kabza kuri lobo koi kena janaishe. NSCN-IM aru Government of India to shared sovereignty te alag alag side te khara kure aru flag and constitution to sovereignty laga hissa ase aru itu nimite kun laga bi permission nalage. Sema para NSCN-IM ke allege kuri kena janaishe, NSCN-IM to framework agreement sign kuri kena flag aru constitution mang kuri ase kuishe. Sema kuishe, NSCN-IM logote affiliated thaka Nagas khan eku idea nai, group te ki hoi ase aru ki, kile koile important control aru faisla loa to Southern Brothers aru the words of Muivah para cholai ase kuishe. Sema aru kuishe, bishi alag alag organization thaka nimite Nagas voice ke confuse kuri dishe. Itu nimite kunba tribes khan responsibility uthabole lage koi kena janaishe. Dolphin School of Hotel Management. Admission going on. Overseas Manpower Supply License holder. The best destination for every students to get abroad placement. Now we are at Hotel Sip Tower, Purana Bazar, East Dimapur, Nagaland, Northeast India. From 30th May to 5th June. Visit for free career counseling. Helpline number 77971 88188.